사동 동안 이제 그러면 가서 아마 하시면 동 다보 부서서는 그나이라 봐봐 이시고 One hour later. 그냥 batema sanai batema robai dong kisi sasana beti kebang heru tonggu mal nai bile batema sas nai dini ke parts nai tabo ke organ awa srap sa sok tong ha hokulang man sta sasti hai phoi ba kasang do ba hi organ aro ko ma tong ke busuk tong tong phoi ra ko srap sa hai time pass a sok tong hata tong wa rok pal mang lia hai rong tong ha ka cái này trong tin đi đó nó sẽ đi bắt phải về sinh thì là cái nào không 2 hours later. tabong khyang suk bai be akarom bele tagai ro sala suk mane ro non ke phuno male tama male video sak nai kri bile ke busai ke suk busai be kani suk lai beta ke khorok sa suk tong ke ba ang pa sak ma kamang ke aro busai ke video ro sak ke joli sak ke ba video ro sak liata suk mane ro ke direct ne ro no kutuk sa ko siphunok siwe pha sang thaiplo roi ro jak thaiplo thaisa tang khogi mali ele sak khipala ha sak khiki sa pala ha ta tabong ke kare baila ha kare ne ham pura buti sro khera na wize buti tip ke supang romani pura ra na wi kare ne la hi kha tola khawas nai tong hata hokku bu hale ta kare dro balung ngung di tong ha nai tong di ke ang bade mamo so khane mani ang khali ata tamake ang yak modu gerita thok ro ma ya nana te mui rok sung ke thok ro ma ya ang mui rok sung sa sa ang yak modu guri mui thok ro ma ya hinta han ba bene anh boi chân khai đi hi rồi là giặc batema tơi này chỉ hono okni moi bele phaile ha batema to bele ke bele koto koto ro jar jar ke khaisa pan moi bele phaile ta ke ang ne ro batema mo so khai nei saman ke kis khai mane do hai pen sap ro ke phunu nei sap ro ta besuk thok nai nai kira ta bye bye ke ang batema sukmani mo sakhi si pai pele ha ta sakhi hai tekisa hai ro jak tong ke batema nai ni man ke tes khai pha so khai saro ni man bu norong sa sa ke ma tong ke ba sakhi hai tekisa hi ro jak pale ha ta ke ba sakhi kisa pai pele ha ile malia ang kemal sama ya sai ne kisa sai ni man ni malia ta thok ba ha ne sakhi pa man bang wi thori ha ka kita mo so khai ra sa ko si nai ba hai ro ko bostan nai ba hai ko so ke ni si ko ang to khai lia ta ma le ang mo so ro ke thok ro ma ya ta moi sung ding ya ang yak mo tu kre ani moi sung ding ya ke boi chân rồi là khai cái sừng rồi đó cái sáp nó cũng như thế này 2 minutes later. le batema mo so let's see tak sai ne gran ta cái plane sanai plane rồi ha mo so khai plane khai sar ne sa khai pa lang man hi thom ma si yo thâu hả tôi nghĩ là thâu dệt tí sai cho mất cả hai nó có hả nè thâu hả sao khi bấm sao mất cả hai mà không tao买về cho nào thâu sao hả không cái thằng sai bay những số hả